Assalamu alaikum dostlar, sizlermen birge Ali Kizit. Bugün bizler gigant Ali'kti jalgastıratın bulamız. Ya dostlar, давайте лайктарыңызды басыңыздар және де каналға тіркелеміз. Өмеде подписаться деген қызылғының қуарынаның бірінші бөлімін түсірген болатынмын достар. Үлкен бол баңғырыңдаш, үлкен бол гигант боласыңдар. Мен қазір 500-ден бастап жатырмын, новыйдан басталады екен, негізі ойына шығып кетсең болмайды екен достар. Так, менде қазір 600 бар, бірақ менде мына жақта ақшадан 8000 жиналыпты достар. 8000 жиналыпты, мен мына жақта 5000 жұмыртқасын ашамын. Қазір қараңдар, люк дейді. Ашайын деп жатырмын, не болады екен? Тек обычный дейді ғой. Обычный ягинок дейді ма, бірдеңе деген түсті. Қазір көреміз, бұл қанша береді екен. Тек, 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 тек. Мынау 150 береді екен, мыналар 60 береді екен. Бұны 60 саймыз. Енді 150-ді қоямыз мына жерге. Вот. Енді кішкене көп болып кетеміз қазір. Көптен беретін сияқты жұмыртқа. Қараңдар, уже адамдарды біздер де жейміз. Мен қазір 4-ші орындамын ба, сондай да тұрмын. Негізі 1-ші орында едім, өткен бөлімде білесіңдер ме? Мынадай талпы адамдарды жей береміз, жей береміз. Қараңдар, біз қазір гигант боламыз сіздердің көз алдарыңызда. Сосын бізден кішкентай мынадай адамдарды бар ғой, жеп кетуге болады. Ана жақта жүрген ана гиганттар қазір әне аранара муй дейді ма сол. Яғни бізді жей алады, бізден уже үлкен ол. Ал біз міне-міне мынандай майшабақтар кетіп жатыр ғой, міне-міне мыналардың артына жетіп аламыз, еще жетіп аламыз да нәм-нәм-нәм жеп қоямыз. Әне достар, 1000 болдым мен уже. Қазір мен 3-ші орынға смело жайғасамын. Қазір анау 1091-де қатып қалған сияқты ана 3-ші орында тұрған жігіт. Так, менде 1100 болды. Смело, сосын гиганттар шайқасы болады аналар, егер ойыннан шығып кетпесе. Так, менің артымнан біреу қуалап кетіп жатқан жоқ па? О, анақта майшабақтар тағы да шығыпты ғой. Так, нәр майшабақты жеумей болады. Так, 1200, давай, давай, давай. Не! О, қасқа менің аузыма жүгірді, мені жейім деп ойлады ғой деймін. О, бейшара. Қараңдар, мен уже 1700 болдым. Смело, достар, мына жақта 3 гигант жүр жалпы. 1 гигант, 1 гигант, гигант, ана 2-ші гигант қайда екен? Е, гигант пен гигант шайқасы өте қызық болды сияқты. Мен негізі кешегі 1-ші бөлімде 15000-ға апарып едім, достар. А, мына 2000 дейді, мынадан қашуымыз керек, достар. Мына уже мені жейді. Жейді, мені қолап келе жатыр. Так, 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 қашуымыз керек. Мына 3-ші орында ғой жаңа. Так, айналып келіп өзін жейін ба кен қазір. Давай, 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 давай. Менде питомсилар бар. Так, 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 2000, 2000, 2000, мынаны жеуіміз керек, мынаны жеуім керек. Оппана. Жедім. Так, 2300 болды. О, 3-ші орынға мен шықтым. 3-ші орынға мен шықтым. Мынаны жейміз. Жедім. Жедім достар, қараңдар. О, бейшара. Қалай екен? Е, достар, міне көз алдарыңызда. Үлкейіп келе жатырмын мен уже. 3-ші орынға жайғастым. Е, анау мен жеймдік көтіреді. Үлкейіп кетіп өзін жегенсің ғой. Так, мына жақта жүр міне майшабақ жаңа мені. Мен жеймін деп жүрген. Міне, мына біреу жеп алды, мен оны тұрамын да, оны қосып жеймін еще. Ал, саған керек болса. Ал, ана гиганттардан абайлау керек. О, мына жақта, мына жақта кетірне. Бергеле, шигол. 900, давай, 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 берген. На. Ой, мына шигол. Үлкен шықты ғой, мына жерге келейін деп жүр екен ғой жалмауыз, қараңдар. Оңбаған күтіп алып тұр екен достар, қараңдар, барамын ғой ана жаққа, күтіп алып тұр. Типа алдымнан шығайын тұр ғой. Так, мына жігітті жеп қойдым. Расул дейді, анау қазақ жігіт қой, мен жейін деп жүр ма жаңа, или маған әдейі жем болып жүр ма, өссін деп. Қазір мен 5000 болдым. Ойбай, ар жаққа біреу пушкамен атты. Так, гиганттар емес пе әйтеуір, гигант емес. Так, мына жақта шигол кетіп баратыр, бұны да жейміз. Асан дейді, мә, қазақтар ғой мынаның бәрі. Қазақтар жеп қойып жатырмын, короче, фанаттарымды. Нормальный достар, так, мына жақта жүреміз. Ана аранари деген әлі бір жерде жүр. Қазір менде 5000 болдым, оларға жету үшін әлі де 7000-8000-дай не керек бізге деген. Давай, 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 давай. Мә, өте керемет достар, мынау. Ой. Белый яйца дейді, не ол дейді? Позволит дейді. Мен тағы да бір жұмыртқа шаламын достар. Қараңдар, ана жақта 13000 дейді. Мыналардан өсейін қазір, бәрін жеймін ғой. Так, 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 жалпы мына жаққа қашу керек. Олар жүре алмайды достар. Қараңдар, мен де жаңа басында жүгіріп жүредім ғой. Енді жүгіре алмаймын, қараңдар. О, мына жақта бірдеңе ақтау дейді. Әділет ақтау дейді достар. Оны да жеп қойдым. Давай, давай, бауырым, маған көмектесіңдер. Мен де қашып жүрмін мыналар. Келіңдер, келіңдер. Расул дейді мына жерде. Мә, кім? Қазақтар жүр ғой мына жерде барлығы. Так, аналарды, біздің мақсатымыз аналарды жеуіміз керек. Давай, давай, маған көмектес. Ой, хорош! Азат деген жігіт маған көмектесті достар, өсуіме. Смело, менің алдыма қараңдар, жүгіріп жүр бәрі. Андай тіп-тіке жем болып жүр. Ой, бай, анау менің алдына шықты. Так, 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 мына Ник деген бірінші мені құртқысы келіп жүр.
Так, так, Ник деген мені құртқысы келіп жүр, мен қазір Никтің өзін құртамын соңында. Қазір мен подписчиктер маған көмектеседі, әне анан жеп жүр. Аналарды жейді, и маған келеді, қараңдар, қараңдар, маған келеді, мені көтеріп жүр, базар жоқ, ана жігіт деген кім екен, Азат беді, аты, аңғара, өзі үші қат жүгіреді, анау жеп қоймасын, одан сай өсіп кетеді. Так, мына жерде уже адамдарды азайып жатыр, мен 7000-ші тұрым. А, 7000-ші тұрғанда қалай, давай, давай, кел, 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 әне қараңдаршы, Азат деген мені көтеріп жүр, достар. Ей, ей, мені көтеріп жүр ма, или мені қашып жүр ма, ей, мен сен мақтап атсам, Азат, ей! Келе ғой, келе ғой, маған жем бола ғой, мені тез-тез бейік көтеріңші мені. Аналар жеп қойын, кел, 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 аналардың бәрін жейді Азат деген, аңғара қуалап жүр. Так, жоқ, өзімен өзі кетіп қалды ғой, қойшы, деді ғой, деймін, мен де үлкейім, деді ғой. Типа, давай, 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 қазір мен бүйтпейді үлкейім керекпін. Қарайындар үлкейіп жатырмын жалпы 7000 аналар 13000-нан жай жеп жатыр көрдіңдер ғой еще жүре алмайды достар аналар деген енді 10000 бар бір жұмыртқа ашуыма болады смело ашып алуға болады так ана екінші дәу қайда ана жерде мені күтіп жүрген сияқты ол дәу так Азат келе жатыр Азат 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 так давай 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 теріс қарап жүреміз бүйтіп теріс қарап жүреміз теріс қарап жүреміз Азат деген көмектесесің ба маған көмектеспейсің ба так әлі көмектеспеймін дейді Әйлі, әйлі жаңа амалсыздан алдымнан шығып қалдым екен байқамай. Мен жеп қойдым ба, короче. Так, мен 8000 жинадым. 9, 10, 5000 керек достар. Бізге 5000 керек, ана Азатты жеу керек. Неқті Расул дегенде маған ұстатпай жүр. Ой, майша бақты қара, кеп кішкете ол жаман жүгіреді. Так, так, Азатты қараңа тұрсын қара. Жей алам ба екен. Давай, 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 давай. Азат келші, жемтік болшы маған. Мен сені жеп көтерілейінші, ананы жейміз сосын ана гигантты. Әне аранары ми дегенмен сосын жаңағы мына екінші тұрған Нико дей ма қайсысы еді жаңа Ник дей ма соны жеуіміз керек бізге так давай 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 анаған күшім жетпейді так жүгіруіміз керек анау маған қарай келе жатыр ана гигант мені целдады так смело мен екінші орынға шықтым достар қараңдар тек бір гигант қалды ана жерде әне әне бір гигант қалды аранары ми деген осы гигантты жеуіміз керек Осы гиганттан кейін мен бірінші орында гигант болам бұйырса. Қараңдар, ана ана. Екінші орында жаңа Азат па сол жүр. Так, 9000 бізде. Давай, давай, смело. Е, Азат ана ана Азат. Бет кім еді? Е, Азат деген жігіт жесем бар ғой, кәм 10000-нан бір шығайып тұр ғой. Смело қарным тойын деп тұр достар. Так, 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 ана гигант мен айналып жүр. Давай, давай, маған жүгір, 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 жүгір. Опа, жақсы болды. Арас деген жігітті жеп қойдым. Арасты Азат қуып кетті. Давай, давай, да келіңдер маған. Ник деген мына жерде жүр ғой. Ой, жаңа Шигол ғой, әне жүр. А, Никті жеп қойды ма біреу? Кім жейді оны бірақ? Екінші герой еді ғой, үлкен. Қараңдар достар, мен смело өсіп келе жатырмын. Ананы байлау керек, ананы байлау керек. Жайлап, жайлап, маған алдымнан шығайын деп келе жатыр, қараңдар. Менде мына жерде адамдар көп екен да, сосын сол адамдарды жеп жатырмын, жалпы өсіп жатырмын менде. 10000 болдым достар, ана 15000 да әлі жүр. Мен жалпы жетіп келе жатырмын, байқадыңдар ма? Так, былай қарай қашамыз. Ен алдына шығайын деп жатыр. Е, алдына шығайын деп жатыр. Давай, давай, на зонаға қашуымыз керек. Давай, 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 на зонаға қашу керек, на зонаға. Смело үлгереміз, қараңдар. Так, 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 ол вообще жүре алмайды достар, қараңдар. Мен на зонаға үлгердім. Вот. И мен тұрамда арғы зонадан бір шығамын. Міне, мына жақтан жұмыртқа шығамыз қазір. Анау ар жақта сампиып қалды. Так, жақсы. Бір жұмыртқа шайық достар кеттік. Люкке шығамыз. Может, бұда көп беретін шығар қазір. О, обычный дейді тағы да. Так, жақсы. Бізге обычный берді. И бізге тағы да біреуін ашуға болады, да? Так, мынау неше? Мынау 60 береді, мынаны кетіріп тастаймыз. И обычныйды қоямыз. Мына жерге 150-ден береді екен. Көрдіңдер ғой, 150. Так, и сосын тағы да біреуін ашуға болады сияқты. А, 5000-нан ба? 5000-нан ашуға болады екен достар. Қараңдар, тағы да шығамыз. Бір мықтысы түсші. О, кролик дейді. Необычный дейді ма? Қанша береді мына кролик? 200 береді екен. Нормально достар. Мына жақта біреуін кетіру керек. 80-на 70-ті кетіреміз. И орнынан аны қоямыз. Вот достар. Вот так, мына гигант Азат мына жақтан шықты. Ана гигант қайда жаңа? А, гигант мына жақтан шықты. Так, мен мына жақтан шығуым керекпін. Давай. Никті жеп қойшы. Давай, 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 давай. Ей, жей алмай қалдым. Так, жей алмай қалдым достар. Ана 16000 болып кетті достар, аранары деген. Мені қуалап келе жатыр. Ту, алдымнан екеуі шыққандан екеуі. Екеуін жесем бар ғой, мен анадан озам достар. Қараңдар, бізде уже 11000 жылдам кетіп жатыр достар, питомсилармен. Ана мені қуалап жүр. Е, ана 16000 король болып жүр, король ғой, типа деген андай корольный.
Birinci болып тұрмын, мен сені жим деп жүр ғой, кәмейді 11000 болды. Смело 5000 қалды оған жетуге. Ол таканса сияқты негізі. Так, мен мына жаққа қашуым керекпін. Былай қашу керекпін. И тығылып қалуым керекпін мына зонаға. И мына жақтан бір шығамыз тағы да. Так, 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 так. Опа, мына жақтан шығамыз. И біздер арғы жаққа қарай жүруіміз керек. Қараңдар. Арғы жаққа қарай жүреміз. Вот, достар, анау мені қолап келатыр, ана гигантты қараңдар. Екінші гигант менмін ғой, достар. Анау мені жесе бітті ол. Вообще гигант болып кетеді, достар. Сол үшін мен жегізбеуім керекпін. Так, мына жақта да зона бар бір. Осы зонаға баруым керек. Маған тіке жарып келе жатыр, қараңдар. Анау мені жейін деп жүр. Ой, шірік. Денесіне қарамайды еще. Мені жейін. Мә, 20000 болып кетті ме, анау? Жетпейміз ана, ана, оппана, алдаймыз, алдаймыз дейпа, баратқандай болып. Мә, ана біреу желінді анаған барып. Ана ник деген ба, досы ау деймін походу. Көмектесіп жүр анаған, қараңдар, мана 5000 болды да анаған барды да желінді. 20000 болып кетті анау деген, прикиньте, ол болмайды ғой. Мына, а, ник деген міне жүр, азат па желілік болған? Ой, азат желілік қалыпты достар анаған. Е, маған желінбейсің ба одан да, мен оны деген, сосын сындыратын едік қой жаңа. Қап, анаған азат енді. Анаған желініп, анан 20000 қыл жіберді достар. Әне, анау қай пушкіме атса, мына ортадан бір шығу мүмкін, сосын маған жетіп алатын сияқты. Давай, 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 давай. 12000 болды достар бізде. 8000 керек енді анаған жету үшін. Масқара. Так, артқа қарай жүрейік енді былай қарай. Давай, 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 давай. Смел адамдардың бәрін жейміз, қараңдар. Жақсы жиналып отыр, база 835-тен жиналып отыр ма, сонда қалай қалаймын маған? Нормально жиналып отыр әйтеуір. Бірақ ана, ана никті жесем ғой, қарман жоқ ай, никті. Давай, ник, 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 ник. Келші, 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 неаққа кетіп баратқан болайын. Давай, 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 маған келе қош, келе қош, келе қош, келе қош. Қашып кетті ғой, ох, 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 ох. Кәм, қашып кетті, мен жүре алмай қалдым достар. Мынаның өзі үлкен гигант негізі, менің жүргенім бар ғой, қараңдар. Кәдімгідей гиганттын мен. Нәм-нәм-нәм деп, ана жақта бір шиголдардың бәрін жеп жүр ана ник деген. Так, ана качок қайда жаңа үлкен гигант? Шығып кетсе екен ойыннан. Или соны жиып алмағасын. Жей алмаймыз ғой, біздің уже неміз 12000, 12 20000 болып кетті. Жаңа азат ананы бос жасап кетті. Тап. Так, смело, ана жерде адам да азайып жатыр. Ана орталыққа баруымыз керек. Орталықта ана пушканы атып, ана шықты ғой анау. Так, 13000 болды достар. Кеше біз 15000 қылып едік қой. Лайктарын басыңдар, аранарыйды қашан жейміз біз дейін. Қараңдар, уже екінші орындамын. Үшінші орындағылардың бәрі шығып кетті достар. Тек екеуміз қалдық, екі гиганттың кездесуі. Қараңдар, алдын ала ұрып баратыр анау деген. Білемін ғой мен сені. Үлгеремін ба неқа? Давай, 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 давай. Үлгерем, үлгерем. Жылдаммын мен анаған қарағанда. Анау 20000 болған сайын жай жүреді достар. Ана мен жейін деп жүр аңғара. Ой, шірік денесіне қарамайды. Мен деген зыпылдаймын ғой мен сенің қасында міне. Фук өткіземін да мен арғы жақтан шығамын. Фук өткіземін. И тұрамда мына жақта барабан бар екен айналдыратын достар. Көрейік не береді екен. Тағы да бір бонус пес. О, ана ойына шығып кетті достар. Мен бірінші гигантпын. Не түсті? Не түсіген еді дейді. Е-мая 1 миллион доллар бергенде қап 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 қап. 1 миллион бергенде мен күшті қылып айналдыратын едім. Так, жақсы. Мен енді гигантпын, бауырлар. Барлығы ойыннан шығып кетті. Ха-ха-ха-ха. Енді мен сендердің корольдарың боламын. Қараңдар, достар, менде 13000. Смело, достар. Жа, гигант пен гигант соғысқанда күшті болады дейді. Енді аналар маған жете алмайды ғой. Енді мен 13000 ғой. Қараңдар, мен үлкен болып жүрмін. Мына жақта қазақтар бар ма тағы? Мустафо дейді. Жоқ, ол қазақ емес сияқты. Расул деген бар екен, 2018 жылғы. Расул 2018, 5 жаста ма? 5 жастағы бала ойнап отыр ма сонда Роблоксты? Базар жоқ. Так. Или 2018 жыл не қылды ма екен? Тіркелді ма екен? Түсінбедім достар, сіздер қай жылғысыңдар? Комментарияға жазып кетіңдерші. Көбі 2015, 2014 деп жатыр. Давайте жазыңдар барлықтарыңызды оқимын. Өте қызықты достар. Қай жылғы фанаттар мені көреді екен? Давайте комментарияға толтырып кетіңіздер. Жылдарыңызды жазып кетіңіздер. 2007, 2008, 2010, 2015, 2012 деп. Қай жыл туылдыңдар соны. Так, бізде уже 14000 болды. Уже мына жақта адам жоқ сияқты жалпы. Байқадыңдар ма? Ешкім жоқ. Тек мен гигантпын.
Новыйдан кірсең, қайтадан сахна етілмейді екен де, осы гигант болып тұрғаның. Е, жа, 1 миллион доллар түскенде мен бір талай жұмыртқа шам екен ана жерден. Қап, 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 қап. Як, магнит деген бар екен ана жерде. Прикиньте, мана осы неге алып алмағанмын? Магнит деген бар екен, қараңдар. Типа, ну, андай нелерді тартып ала ма, или жүрсең бәрін тартып ала ма екен? Сондай бірдеңе болып тұр ғой. Мынақта торговля бар екен. Так, Мустафамен торговать етуге болады екен, Расулмен торговать етуге болады екен. Сосын команда құруға болады екен, қараңдар, создать етіп. Аа, сосын настройкіде типа анау лучше дейді. Авто экспировка дейді. Бірдеңе қосып қойдым, достар, қараңдар. Так, менде 14 мың бар. Ал саған керек болса, йоу. Кешегіде 15 мың қалайын деп тұрмыз ғой, бұйырса. Қараңдар, басқа әне-әне бір адам жүр. 2 мың болыпты. Бірақ оның өзі маған жетпейді сияқты. Мә, біреу жеп қойды ма? Мың болып кетті, әлі ойына шығып кетті ма? Несі? Так, адамдар азайды, достар, қараңдар. Уже енді мен гигантпын, жаңа менің алдымда жүргендер гигант енді. Енді мен смело гигант болып жүрмін. Қараңдар, мына жақтан жалпы питомсыйлармен жылдам кетіп жатыр. Қара, 14-те 71 ғой, да, қара. Е, мынаны жеу алу керек еді, алдыма қарай қашпайды ғой. Давай, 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 давай. Давай, давай, тұршы, сөйт, тұршы. Давай, давай. Е, ну, әрі өтірік афық қолы жүр ғой. А, мен жынды қолы жүр. Так, мына жақта бір айналып қайтайын. Әне, уже 14-те 8, 14-те 8-де 1, 8-де 2, уже 8-де 9. Мә, жылдам жиналып жатыр, байқадыңдар ма? Давай, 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 мынаны жеп қойшы, жеп қойшы, жеп қойшы, жеп қойшы. Же! Эй, қолыңды созып жеш, астыңда жүр ғой. Йо! Жегенде ананы жақсы болатын еді, аңғарашы, ананы жейін деп жүр. Әне, жеді, достар. Йо, 15 мың болды, достар, мен. Алса ән керек болса, смело. Давай, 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 ана 2 мың болды, ана шигулдардың бәрін жеп жүр анау. Жақсы. Так, 15 мың, 15 мың 100 болды, біз уже новый рекорд жаңарттық қой. Короче, кешегіден асып бара жатырмыз, қараңдар. Е, үлкен гигантпын мен, байқадыңдар ма? Қасымда адамдарды қараңдаршы, шигол болып жатыр, шигол. Қараңдар, мен қандай үлкен гигантпын. Ана 2000-нің өзін қараңдар, жүрістерін. Арғы жақта айдалада. Біруді қолап жүр, жылдам жүгіріп жүр, бірақ бұрын тез дамуға болады, достар, өте керемет карта екен. Но 20 мыңды көрдім жаңа, енді 30 мың 40 мың болсаң не болады екен? Тіпті үлкейесің бе екен? Аяғың картада тұрады шығар да. Құрт сияқты ойын ғой, деген өзіңнен кішкентайларды жейсің. Ек, смело, достар, қараңдар, үлкен кіп кішкентай мені жейін деп жүр ғой. 14400, 15450, 470, 490. Давай, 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 15500 қылпайық. 500 болды, достар, кеттік ал. Смело. Так, енді бізде 7800 екен, да, бір жұмыртқа шамыз ба дедім. Так, мына бір шигол келе жатқанда алдынан шығып қалмайын ба? Давайте күтіп көрейік, жалпы келетін шығар кәдімгі жаққа жұмыртқа шығу. О, кеттік, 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 ай, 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 давай, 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 ой, давай, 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 давай. Артына қарап кеткен жоқ анау. Е, маған қарай қашың, шиголдар. Е, маған қарай. Қашпат та? Сөйтіп ұстап алайын деп едім ғана төртінді деген. Базар жоқ, аңғарыш. Аңғарыш, жүрсің қараш. Давай, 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 мына жаққа тығыламыз тағы да. Тағы да тығыламыз. Аңғара келетін шығар қазір, ана бәрін қуалап жүр ғой анау деген. Уже анау да жүгіре алмайды қазір, 6 мың сондайға барғанда жайлап қалады. Жай жүгіріп жүр, көріндер ма? Так, күтеміз, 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 тағы да келе жатыр, келе жатыр, келе жатыр, шетте тұрамыз. Ой, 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 үркіп жібердім ғой ананы. Давай, камон, камон, маған қарай кел, мен жей аласың, ей. Мен жейсің, кел деймін, кел деймін, бол, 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 бол. Давай, давай, эх, ананы жеп кетті, давай, давай, маған қарай қашыңшы. Давай, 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 маған қарай қаш, майшабақтар қашыңдар маған қарай. Давай, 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 эй, анау жеткізбейді, а? Үй, шапалақпен бұрғын келіп тұр төбесінен бұрғын, шарт еткізіп қалдырып, сосын жеп алғым келіп тұр. Давай, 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 давай. Ананы ұстау қиын болады екен, достар. Так, ана 5 мың болды. Так, достар, осымен видео аяқталды. Смело лайктарыңызды басыңыздар, каналға тіркеліңіздер. Давайте аман сау болыңыздар. Мына жерде шыққан екі видеоны міндетті түрде көріңіздер. Кеттік.